Bha e duilich a bhith a' leantainn air adhart bhon PlayStation 2, ach thug Sony oidhirp math air co-dhiù leis an PlayStation 3. Thòisich iad le Alec Buck nuair a rinn iad an PS3 an console as daoire air a' chiad latha a thàinig e a-mach, ach cha robh e fada mus do chuir sinn sin air ar cùl nuair a chunnaic sinn na geamannan ùra a' tighinn a-mach bliadhna às dèidh bliadhna. Mar a tha mi a' sgrìobhadh an liosta, tha mi fhathast ag atharrachadh m' inntinn. Càit an cuireas mi geama seo? Am bu chòir an geama sin a bhith anns an liosta? Gu h-onarach, b' urrainn dhomh air trì liostaichean a sgrìobhadh mar-thà leis gum biodh ach geama no dhà ann gach turas. Thagh mi aon gheama bho gach ceadachas a-rithist, agus mar an liosta eile, cha bhi geamannan ann a chaidh a leigeil a-mach an toiseach air console eile, mar eisimpleir, BioShock. Feumaidh mi rud sam bith a dhèanamh gus am bi e nas fhasa an liosta seo a thaghadh. Leis sin, seo na 10 geamannan as fheàrr son an PlayStation 3. Àireamh a 10, Metal Gear Solid 4, Sons of the Patriot. Tha fios agad dè cho math 's a tha na geamannan son a' chonsole seo nuair a tha geama Metal Gear Solid dìreach am broinn an 10 as àirde. Gabhaidh sinn smachd air Snake a tha a' fàs nas aosta gu h-annasach luath, sgàil den fhear a bha e roimhe, a' feumachdainn air teicneòlas ùr no chan urrainn dha a shabaid aig an ìre nach urrainn ach Snake a dhèanamh. A' bruidhinn air teicneòlas, tha Raiden ann a-rithist agus tha e, well, beagan eadar-dhealaichte gu dearbh. Bha an geama a h-uile dad a bha sinn a' dùileachadh bho gheama Metal Gear Solid. Stealth, set pieces mòr, caractaran neònach agus iongantach, cleasachd gu uabhasach le eòlas cinematic agus sgeulachd aig an aon ìre de blockbuster sam bith. Bha an gameplay cosgail agus chuir na luchd-leasachaidh mòran tìde anns an fhìn-fhiosrachadh agus Uan na Càisge, a' cur beartas de stuthan ann bho na geamannan a thàinig roimhe. Cha robh an crìoch a bha sinn ag iarraidh son Solid Snake, ach ann an cogadh, chan eil thu a' faicinn crìoch sona gu tric. Àireamh a naoi, Grand Theft Auto 5. A' tighinn a-mach dìreach ron an PS4, phut an geama seo an PS3 chun na crìochan aice agus barrachd. Nas pobalaiche air an PS4, chan eil e na iongnadh nach eil sinn air fhaicinn geama GTA ùr o chionn ghoirid nuair a tha GTA 5 fhathast a' dèanamh airgead. Timcheall air 6 billean not agus a' cunntadh. Seachd bliadhnaichean air adhart bhon a thàinig e a-mach, tha e fhathast anns an liosta de na 10 geamannan reic as fheàrr agus tha e fhathast a' briseadh clàran le GTA 5 air-loidhne mar aon de na prìomh adhbharan. Bha am pròiseact fìor mhòr agus cha tàinig rud sam bith faisg air dealbhadh baile Los Santos. Chaidh ceàrnan ùra a thoirt don gheama leis a' chomas smachd a chumail air trì caractaran an àite aon, agus le meata-mhapa a' gabhail a-steach gu ciùin is gu h-ìosal, bha gu leòr ann airson d' aire a tharraing bho a bhith a' crìochnachadh a' phrìomh sgeulachd. Ruith triathlon, cluich geama teanas, streap beinn, snàmh sa chuan, càraich an càr agad, ceannaich taigh, marcaich roller coaster, sealg fèidh, no ionnsaich cleasan ùr dhan chù agad. Tha GTA 5 an geama coileanta son na cluicheadairean cumanta agus na diehards, le rudeigin ann airson a h-uile duine. Àireamh a h-ochd, Portal 2. 'S e geama a tha cruthachadh gu h-àlainn agus beachd uasal a th' ann. Thog Portal 2 air an soirbheachas den chiad gheama agus rinn e coileanta. Thill sinn mar Chell, còmhla ri an gunna portal earbsach againn agus lean sinn leis an sgeulachd spòrsail, a' gluasad tro gach earrann, a' coileanadh deuchainnean logic is fiosaic fhad 's a bha an supercomputer GLaDOS a' cur strì oirnn. Chaidh ar toirt a-steach don charactar lovable is èibhinn Wheatley cuideachd, leis a' ghuth iongantach Stephen Merchant air, a' dèanamh geama math nas fheàrr. Bhiodh e doirbh dhut duine as fheàrr a lorg son pàirt seo a chluich. Bha e a' toirt a-steach de multiplayer a rinn an geama seo nas fheàrr na geama a thàinig roimhe, a' toirt dhuinn suspense nach robh fios againn gum feumadh oirnn. A-nis, b' urrainn dhuinn ar n-inntinnean a chur ri chèile le inntinn ar caraidean airson tòiseachanan ùra is dùbhlain a fhuasgladh, a' toirt dhuinn adhbharan a bharrachd son a' gheama cluich a-rithist, ach chan fheumadh sin fear. Àireamh a seachd, Uncharted 2. Ma tha aon rud a tha saoghal a' gheama a' dèanamh gu math, 's e sequels a th' ann, agus bu chòir dhut barrachd fhaicinn air an liosta seo. Bha Uncharted sgoinneil agus toirt a-steach dhuinn gus an caractar ùr as fheàrr leinn, Nathan Drake. Indiana Jones 2.0. Dh'fhairich Uncharted mar an teaser, sealladh Buck gus an àm ri teachd agus dè cho math 's a dh'fhaodadh an t-sreath a bhith. Lean iad Uncharted leis a' gheama làn-ghnìomh, Uncharted 2. Thill na caractaran as fheàrr leinn agus chaidh ar toirt a-steach do dh'fheadhainn ùra leis an gameplay a mheasgachadh air leth math leis an cinematics. Mheasg an geama dràma agus àbhachdas agus ged a dh'fhuirich an treasamh agus an ceathramh geama nam fìor ris an t-sreath leis an sgeulachd, na miotasan, na tòimhseachain agus an dàna thuras, cha robh iad aig an aon ìre a bha aig Uncharted 2. Thuirt Nolan North Drake beò gu h-eòlach a-rithist, agus bha e nas fheàrr na bha e, le barrachd charactar agus suspense agus na dìochuimhnich am pàirt leis an trèan. Tha mo chridhe fhathast a' pumpadh nuair a smaoinicheas mi mu dheidhinn. Àireamh a sia, God of War 3. 'S e sreath a th' ann a bhios a' fàs nas fheàrr agus nas fheàrr leis a h-uile geama. 'S e geama mu dheireadh den t-sreath a bh' ann an geama seo air an PlayStation 3 agus am fear mu dheireadh leis na diathan Greugach, agus bidh fios agad carson nuair a chluicheas tu an geama. Anns a' video a thàinig roimhe, dh'inns mi dhuinn mu dheidhinn na sgrìobhadairean agus, nam bheachd-sa, rinn iad sgeulachd a bha nas fheàrr na sgeulachdan miotais Greugach. Uill, às dèidh a' gheama seo, chan eil argamaid ann idir. A-nis, tha Kratos an aghaidh na diathan agus na Titans, agus tha am pathadh air son fuath. Chan eil duine no diathan sàbhailte. Chan eil e mar chip air ghualainn Kratos, agus nas coltaiche, beinn Olympus fhèin. Bha barrachd fuath agus fòirneart ann leis cuid de na marbhadh as cruthachail a chunnaic thu ann an geama sam bith. Helios, duine sam bith? Bha na blàran air ìre eile leis an sabaid an aghaidh an Titan Kronos ainmeil gu sònraichte. Tha iomadh geamannan a' togail suas ris a' ghnìomh. Le God of War 3, tha thu air do thilgeil a-steach aon de na tòiseachain as fheàrr ann an geama sam bith, agus cha leig e leat d' anail a ghlacadh. Bha e coicheangal bhon a' chiad mhionaid gus an fhear mu dheireadh agus bha gaol agam air. Àireamh a còig, The Elder Scrolls, Skyrim. Tha seo fantasach. Thug Skyrim thu a-mach às an saoghal fìor agus chuir e thu ann am fearann meadhan-aoiseach làn de dhraoidheachd, cogadh agus dràgonan. Cha robh mòran nach b' urrainn dhut a dhèanamh leis a' gheama seo. Leis an tìr cho farsaing agus na diofar dòighean air a dhol air adhart tron gheama, bha an comas cluich a-rithist 's a-rithist gun chrìoch, agus airson cuid de na cluicheadairean, tha e na phàirt de am beatha le daoine a' dealbhadh banais le Skyrim aig a' chridhe. Bha an geama seo an ìre as àirde RPG. Rinn e thu an gaisgeach den sgeulachd fhèin, no an truthaire. Rinn na roghainnean a rinn thu an geama seo. Cha robh aon shlighe agad, cha robh feum agad a bhith dona, cha robh feum agad a bhith math. Dh'fhaodadh tu a bhith an dà chuid. Dh'fhairich na roghainnean òrganach, an ar-a-mach, na geusagan, na leasaichean, na factionan, na tuath-dhubha, na bailtean. Dh'fhairich a h-uile rud mar phàirt de shaoghal nas fharsainge gun do dh'fhuirich duine ann gu fìrinneach. Co-dhiù a' sabaid an aghaidh dràgon, a' fàs mar werewolf, ag èigheach fus do ràith, no a' gabhail saighead na ghlùin, bha a h-uile gu lèir aig an fhear seo. Àireamh a ceithir, Mass Effect 2. Bho mheadhan-aoiseach gu fànas, b' e Mass Effect na dhànachd làn le gnìomh gun do chuir an sgeulachd nad làmhan. A' fàs air a' chiad gheama, chuir Mass Effect 2 na mearachdan ceart agus b' urrainn dhut cumail a' dol leis an sàbhailte agad bhon a' chiad gheama, a' ciallachadh gun robh an sgeulachdan agad ceangailte gu fìrinneach. Thòisich an geama le brag literal, le Shepard air a thilgeil don fhànais. Às dèidh dha aiseirigh, thuit thu nas doimhne dhan domhan iongantach a chruthaich BioWare. B' e am morality meter an rud a rinn an geama seo sgoinneil, còmhla ri na caractaran fìor mhath agus na sgeulachdan, leis an comasach agad air suidheachain, dàmhan agus na builean atharrachadh. Bha thu aig a' chridhe den turas agad fhèin. Bha an geama seo na eòlas, agus leis an comas agad na suidheachain atharrachadh, bha seo a' ciallachadh gum b' urrainn dhut geama a chluich a-rithist 's a-rithist le diofar builean. Aig a' cheann thall, cha do chrìochnaich an t-sreath làidir leis an deireadh Mass Effect 3, ach chun an taing seo, cha b' urrainn dha an t-sreath Mass Effect mearachd a dhèanamh agus bha e na gheama a chluich. Àireamh a trì, Arkham City. Sequel eile agus abair sequel a th' ann. 'S e foillseachas a bh' ann an Arkham Asylum agus chuir e thu ann an smachd air an lorgaire as fheàrr air feadh an t-saoghail. Bha e na rud as fhaisge ri eòlas Batman a fhuair thu riamh, gus an tàinig Arkham City. Thug Arkham City an eòlas dùinte is iargalta de Asylum agus rinn e geama saoghal fosgailte far am b' urrainn do Chaped Crusader a sgèith thairis Gotham agus na sgilean stealth aige a chleachdadh son na nàimhdean aige a ghabhail a-mach. Cha robh an geama seo saoghal fosgailte gun adhbhar, ach bha adhbhar ann a h-uile rud. Thog an geama air Asylum gun a call na stuthan a rinn e sgoinneil. Bha na gadgets fhathast agad, bha stealth fhathast agad, bha thu fhathast a' sabaid an aghaidh nan nàimhdean ann an dòigh gum b' urrainn do Batman a-mhàin. Agus a-nis, shabaid thu an aghaidh barrachd nàimhdean aig an aon àm air an sgrìn. Uaireannan, fhuair na beartais de thriùran air chall taobh a-staigh a' gheama mar a chluich iad an dàrna fidheall ris an Joker aig Mark Hamill, ach ghoid e an taisbeanadh agus faodar mathanas a thoirt don gheama airson gun a bhith a' guaisneachadh na triùran eile beagan nas fheàrr. Aig deireadh an latha, 's e seo an eòlas Batman coileanta a tha a' còrdadh ri luchd-taic agus na cluicheadairean cumanta a leithid, le traice uam dìreach bho fhilm Dark Knight. Àireamh a dhà, Red Dead Redemption. GTA air each. Sin Red Dead Redemption. Feumaidh tu dol air ais astar fada son geama dona Rockstar fhaighinn, agus chun latha an-diugh chan urrainn dhut ach a chur moladh air na coltasan aca. Chleachd an geama an sìor fhiadhaich gu h-àlainn, a' cruthachadh fearann a tha gu fìrinneach a-mach à film Clint Eastwood. A' marcachd bho àite tuineachaidh gu àite tuineachaidh, a' coiseachd tro dhorasan siùideach mar neach-cùirn fìor, a' sladadh banca leis a' chruth agad agus a' suidhe sìos airson beagan Texas Hold'em a chluich. 'S e am fìor eòlas western a bh' ann an geama seo. A bharrachd air an seo, bha sgeulachd aig a' gheama seo a chuir grèim ort, agus bha caractaran ann an robh gaol agad orra agus dh'fhaodadh a ghabhail gràin orra. Dh'fhàs an gaol agad air a' phrìomh charactar John Marston, agus chluich thu an geama leis an dòchas gun robh crìoch sona a bhith aige. Airson an caibideil mu dheireadh a-mhàin, bu chòir cuimhneachadh air a' gheama seo mar aon den fheadhainn as fheàrr. Àireamh a h-aon, The Last of Us. An robh e dol a bhith dad sam bith eile? 'S e dearbh annas-làimh ann an sgeulachdas agus a' togail caractaran a bu chòir a bhith air fhàgail na aonar a th' ann an geama seo. Chaidh The Last of Us aig Naughty Dog innse gu h-àlainn agus mheasgaich an sgeulachd gun spàirn leis an gameplay. Ged nach robh saoghal fosgailte a bh' ann, uaireannan dh'fhairich e mar a bha e leis na lèirsinnean iongantach agus na seallaidhean a tha fhathast aig àrd-ìre an-diugh. Ghlac e gu foirfe faireachdainn màrsainneach daonna, na rudan a dhèanadh daoine son a chumail beò agus na daoine a dh'fhàsadh iad, a' fuireach ann an saoghal post-apocalyptic. Bha soidhnichean de bheatha aig taighean, le dealbhan air na ballachan, a' sealltainn cho luath a ghabh am bhìoras thairis agus cho luath a dh'fheumas muinntir a dhol air ais gu beatha màrsainneach. Bha bhìoras mun cuairt a bha a' cruthachadh uilebheistean uabhasach, ach cha robh iad na h-uilebheistean fìor, dìreach crap-starra eile ach fear eagalach. B' e daonnach a bh' ann an uilebheist. Chan eil mòran dàimh eile aig an aon ìre den fhear aig Joel agus Ellie ann am meadhan sam bith, agus 's e na mòmaidean far a bheil thu a' coimhead iad a dh'fhàs a tha cuid den fheadhainn as fheàrr. 'S e dearbh annas-làimh a th' ann an geama seo, agus aon a tha airidh air daoine. Agus sin an liosta agam, na 10 geamannan as fheàrr son am PS3. Chan eil mi a' creidsinn airson diog gum bi na liostaichean aig duine sam bith mar an liosta agam, agus bhiodh ùidh agam anns na liostaichean agaibh fhèin. Dè an cuireas sibh ann? An atharraich sibh an òrdugh den liosta agam? Innis dhomh sna comments, like, share agus subscribe, agus thig còmhla rium son video mu dheireadh san t-sreath, nuair a thoirt sinn sùil air na 10 geamannan as fheàrr son am PlayStation 4. Tìoraidh!